Kumusta man an kwento sa imo tatay? An ano? An istorya san imo tatay nga nagpapanday? Aw, panday adto. Oh. Diin man nagpapanday? Bisan la diin, nagpanday ngani ito. Yala. Ini nga tawo, usa ka tawo. Naglibot nganhi. Ana, ta. Siring naman. Intoy, maaram ka kuno magpanday. Nasiring man. Maaram-aram gad man. Kuan an iya nadara dinhi. Lima ka tawo. Lima. Ito gud an makatatawa. Ah, sige. An ira pagsweldo, Sinabado. Yan, at itay kay maaram-aram, di ba? Nga ini ra dad-a, ngadto nga Amerika. Dindara ha Biringan, an imo tatay, pati an mga iba nagpapanday. Yan, sindo nga nagpapanday nga lima. Tay. An iba nga iya kausap, nagpanday kita-kita na, kuan, sugad-sugad hin usa ka kabinet puno ha kwarta. Ani ka puno dinhi, pagkukuha ini. Ira adlaw, 400. Agi, pag-iri kami iya kaurusa panday. An iya kaurusa, gugutom ini nga ira, sudlan na nga di, an ini nga bado di, gugutom didi, sudlan na nga di. Hiya, nagkuha na niya, sweldo, an adlaw 4 la, at kalay kuha. Ira ito an semana. Jesus, panhiyok na. Mauli nga nagpudi. Damo nagkwarta. An iya na asawa. Ira kaasawa. Sus, mabuka dira, an ira man la sweldo. An ira nakuha, wara na dida. Niya kasi, at itay kay may-ada nagkikinita. Ini, an iya istorya nga sweldo asya la kuha an iyo. Ayaw ka puno sa pag-Christmas. Waray na. Waray na ira kuha. Pagkatitay nakabalik gihapon, makausa na la ka semana. Nakapagpanday ngay-an didto, ano?